Areme mbune vakuma ale Gesemeni, ijia usyevo nga Jesu fune ulina ewafwone fyevo ijekie, jali ingia kalike na vambaname iswenokie. Fu ijenge kwalyana fune uli e inokumbeke Pita ki lo Jemisi lo Joni ijekana myana vae, lofuka ulukingia oifye lokuke oiselei. Ija nfufu ulina kie, oinone fuka ulukingia oifya ndimo ije nambite na mbalone ndufu. Ija nfo jali ingia kalikinu na samongi nokie. Fu ijenge kwalya aleme fune fuosikwa simbanike mbiona vamumambo ijia vae. Fune vatwana sakaindo ijia ndije na mbaname isena ngodi kwanga ile ilufwi fumbe fuonelekilo fu ijenge mbaname iswe. Jesu fune mbaname iswena kwe godi asweno avyela fefu male kuma ni vaja ifyane inge na ambe kuvejo ijia kilo na mbalone kuvejo ije ande alenga fu none lemo. Love na vyelafe ni one injega a vyela fema ija leno kwe. Jesu fu ijenge mbaname iswema fuli aleme una luongake evwafwone fyevo ije mbune ninawi. Ija nfo fu keke na Simoni Pita kwe. Simoni a ilelufo ninaene a injelema ija nfo a naembe manja aukumbe uli ninafana na samongi kilo vyelafe. Ulina kojo samwanami kinu mbaname iswena kalikina kavene ise Setani fuja mbiesilia kuma njambe mamoike wa inge naka makwalyave na vyelafe kavene jone ije mbuka mbaname iswekwe vyelafe love vajaema jone mbuka mamwevono kie. Areme fune una unde fu mbaname iswema ijenge mbaname iswekilo vae. Fu ijenge mbaname iswema fuli areme una rongiake e ije mbuka ninakyanga mbu nisutambave ijanfo mbu kake Yesu ngae love mbu injege wa kwara kuva mbanga mbu ale. Areme fune una kuke rongiana kie. Jaye ja injeleva ijanfo jaka ulya ninana ambeve. Ni ije jane simbane nawano ni ulifo. Manja ije ema ijimbo fari ije nambu ambe una e iselenwejo ije mianga mbu kaniendufu ije fune lwae. Ro e ije funa ambe e ani none miandufu ije fune ingie luomo ulinga no vanokie. Jesu fu ulya manina wakwalyamo ijia e Judiasi fune ijia keke. Fu e anjoke nejo ije ro enjinone ifayevo ijimbo e mamekanu ijia kina e Jusimbo e mamekanu ije mbu uniajeva ije na simekiro mangu ije kena ijia rwe. Ro Judasi fune ulia ijia ijuliana kie. Yangiega na va e injene ambe uimi kuwa ni e ijene fare tona mesri vano kie. Ijan fo Judasi fune minge gire keke na Jesu anaena kwe. E nijasia mono kwe. Areme fune Jesu fare na uimi. Judasi fu ijenge kwarako e ani ije mbune ijia usiena Jesu fare na toe. Ro embe ijia manino ijare uri sime fone ije merulandabe embe e irombo jinone ifajemo ijanfo imeno ije andane fone kananda tora. E ije fu ijenge remonga Jesu fu una kie. Engureja virafero nana e iniekiro ja ijanfo simekiro mangu kena nato na mikwa rwe. Na manza boye naka e jusi ijembo are mbumbaname isevo. Iji arufina vua nirasianwe. Rove ja naembe ijia aruna nato enami. Rove na virafenga iremboje inge iviama remo. Ije fuka vua irere mbu ngodido mbuki aka ijia isena kweva ijia kuma liarekono kia. Areme evu afone fievo ijie mbune ijia Jesu nujana. Sumbi na vaye. Lo enika kimbefu Jesu nuwenweno. Iyefu ungoni faembe ndave ulwemando mbufale vonga ungoni fuonefu na fekomo fu ija alena tetaba kona vahe. Eije Jesu fale na tweva iye mbune fu mesili na egolido njinono ifayevo iye mbu e ilobo e Kaifasi ndo ale ija vahe. Iyanfo maye egolido njinono ifayevo iye mbu e mami kanu ija kina e wa akaniyasiavo ija kina e aiko iye mbu e mami kanu iyembu ija mbesu afwive. Iyengelena mbune Yesu mesili na vakonga fita fu ngia kinu mumambo ngamya nuvendya lwoma Kaifasi ndo ale makave ija keke. Aleme fune eiye lwo kaliyo iyena ija myane ilwana fine. Lo enjinone ifayevo iyembu e mami kanu ija kina e mami kanu mboye koto fyevo iye mbune uli wa kufimbino Yesusi na kuaena lele. Mbu kuaena lele alenga fu isembino leyonga mbu ambena kurosi kanakwe ijengele. Lo mbuka e uluwana aluna wa kufimbino mno Yesu ndo kuae love wa mbuone mbuka mambaki. Lo engwe mbu ulina wa kufingwe fwesi na ijenge kwe. Nofi e iye fu kwe. Na ale inge ema mbu saiva iye farakoreke. Aleme namu inokumbeke fulinga na unakuke ale mbe ema mbu savo mbaki iye sakono kwe. Love wa iye mbu kweva iye mbuka ma kweva mbaki. Mbu iyenge kwavonga e Kaifasi fu e iyembo nindwa iya ulina Yesu kwe. Awangule mbu oesi na kwevo iye ambe una wa mbino ngwe kwalyake ambakino kwe. Love Yesu fu nambe una wa mbino kwara. Ijanfu e Kaifasi fu una kuke kwe. Lo aviera fa aja ane mangodido fari. E iye fu kwa fu lwakono kwema iyenono kwe. Fu iyenge kwamonga Yesu fu kwe. Ke wa iyaka ma kwe. Naye na ma e iyene. Lo ema iyebo fari inge. Naye na rande ngodi ka endaroki ijanfu umi maineke iyafike. Areme na una sauve ngufia amite uve iya ari longa jangie konokia. Fu iyenge kwaramonga e Kaifasi fuka ulina ungone fuone fu sama iyene farande farai. Areme fune uri emboye kien. Wa fuone iye none fie. Ro no ilere fu una kuke e mbino kianga mbu wa fuesi na mbinondwa kwaruke. Lo jabu wa ise mbino fu ngodi sina kwema iye jane fie. Ijan fu ja fuye ja andabe inchegere konokia. Fu ijenge kiamonga emboye mbu una kwe. No viera finoka ndabe kana fu mbarone kono kwe. Lo engwe mbu ulina vi ufemandina ungone faye mbedabe nikumba fuone ijia kiraja. Areme engwe mbune uri nikumba ijia kana kinu kwavo. Aviera fega e inge erare akanavoga ni kwaru no fie no kwe. Mbu ijenge rema areme e juo karijo ije mbune usia Yesu mesli na ndabe ifi. Ijenge rekonga fita fu Kaifasi ndo are makave. Faere ngufa miane iruana manino barambe Kaifasi ndo imeno ije fu kekenangae. Areme fu ulina kwe. Eko na viera fe aje aka embe Yesu e Nasaretiko ije ki oneno nangae vano kwe. Love fita fuka fena una kwe. Na wa ije a kwarimo ije nakanambe viera fe vano kwe. Areme fune kekena viene iwake ija wakonga kukoro kofu ijia kumi. Areme barambesu ije fu unakuke fita ngana uli e ije ireva kie. E inge fu embe Jesu ki oneno na ngai vano kie. Love fitafuka una kuke fe. Aleme manja simbanke fuliko embino mbudwa iyia ilevando mbu uli fitakwe. Eko andu ano vyela fenga a embe fuosiki oeneno iyalfo maye nongaga a embe e ngaleli konokwe. Love fitafuka uli ngodi kolana kye na makufu imekuva ngodi funandabe isekafyeke. Love naka ma kwalyave na e ijeza kwevo iye naka nabe vyela fe vanokye. Ijengele na fitafu bwa ijenge kwalyako kukoloko fu iya una kume. Aleme fitafu ijia una Jesu bwa ije fu unde kwalema ije vyela fe. Fu bwa ije Jesu fu kwe. Akukoloko fu naembe manja inokilo kumeke a ijia manja inokumbeke kieko na e ije na naembe vyela fe vano kiakono kwema fu ije vyela fe. Ijan fofoka uru kingya oifia monga fu kekena makave ija irombo nime.